Okay, no ka wehewehe ʻana i kēia, kēia, aia ʻo Kealohilōhi, noho kūkule a he ʻekemu, ʻekemu, hoihoi kēlā ʻōlelo ʻana. Um, he ʻōlelo e ʻōlelo ai i kēia mau lā, ʻaʻohe ʻekemu, ʻaʻohe pane, a ʻaʻohe, ʻaʻohe kani, ʻaʻohe ʻōlelo. Noho kūkule a ʻaʻohe ʻekemu. E, kohu mea lā, just, it's not even like paying attention or just being, just not saying it, responding. Kealohilōhi, ʻo ke ʻālohilohi me kēlā nō kona noho ʻana. Um, ʻo kēia, aia nō ke, kēia manaʻo ke pili nei nō hoʻi nā Holualoa a me nā kaikamahine o Nuʻumealani. Kēia he ʻōlelo noʻeau paha, ʻaʻole wau i huli yet. Uh, ke pau o Humuʻulu, Humuʻula. Akā, he ʻole, i koʻu manaʻo, he ʻōlelo noʻeau paha kēnā. But, pono e huli kekahi lā e aʻe. Oh. Um, so, aia nō hoʻi lākou leʻaleʻa. Kēia, hoihoi, ʻano hoʻākāka ʻia nō ʻehā kāne, ʻehā nō wahine. Koe ihola ʻo Kealohilōhi, ke ʻālohilohi, a me ka muli a, um, a me ka mua aʻe o ke kaikamahine muli loa. So that's cool. Ka muli, a laila hoʻokahi mua ma mua o kēnā. So the second to last. ʻOiai, ua pili ka muli me kekahi holua loa, ʻeā? But, uh, no laila, maopopo nō hoʻi iā ka, iā kākou, he ʻeono nā kaikamahine. Kealohilōhi, ka mua aʻe o ka muli, a me ka ʻehā i pili aku. ʻEhā kāne, ʻehā nō wahine. So, ʻeono nō hoʻi lākou. ʻAʻole nō hōʻike ʻia no ko lākou inoa, akā I guess just not important enough. uh, no, ma loko nō o kēia moʻolelo. Um, ʻike ʻia kēia ʻōlelo he mau manawa ulukū, ʻeā, ʻaʻole nō kēlā he ʻōlelo ʻike nui ʻia i kēia mau lā, but ulukū, ʻano e ʻano hauʻoli ʻole he mea ʻano kūpikipikiʻō o loko me kēlā nō koʻu wehewehe ʻana, but ua o loko o nā ulukū nō. Um, ʻo kēia, ʻo kēia ulukū, pili nō ka ke ʻano o loko hoʻi o Kūʻaialiʻi, a ulukū ʻo ia no, no ka nani pau ʻole o Koʻai, mamake nō, hui hou nō me lāua. Um, well, me Luʻukia, a me nā kaikamahine maile. Yeah, me kēlā nō ka manaʻo. Uh, but, a ua ʻano kāpili mai nei nō ʻo Kealohilōhi. Uh, alright, alright, ʻoiai, ka uʻi Kealohilōhi e pili mau ana e ma kona ʻaoʻao i ka pō me ke ao. A pilikia kēlā, ulukū nō hoʻi ʻo ia i kahi ʻē aʻe. Kēia hoihoi, a ua hele o loko ona, o loko o Kealohilōhi, a paila wela i ke aloha. A ʻaʻole nō e ʻike ʻia kēnā ma mua. Paila wela, but like, I think paila is like boil, yeah? He ʻōlelo hou nō paha kēia, uh, paila. Boil. I think they just made that word, you know. Uh, hoʻohawaiʻi ʻia kēnā, but paila ia, paila i ka wela. Paila wela i ke aloha. Um, and then hoʻi no, no ka hana a Luʻukia mā. So aia nō hoʻi lākou i Pihana Kalani. ʻO ia kēlā kahi mea uh, kūpaenaha, kahi hoʻohūnā ʻia, ʻaʻole nō i maopopo i nā poʻe a pau i kēia wahi hale. Maopopo wale nō iā Luʻukia a me kona kahu hānai. ʻO ia wale nō kai maopopo kahi o kēia, kēia hale nei. ʻo Pihanakalani. So aia nō ma, ma mua hoʻi o ka moʻolelo, um, o ma mua o kēia mahele o ka moʻolelo, hōʻike ʻia nō ʻo ua, ua hele mai nō ʻo Luʻukia ma ke ʻano, he ʻano kupaianaha ke ʻano o kona hele ʻana. Ua hele me he kino lao lā, ʻo ia, ua hele nō ʻo ia ma ke ʻano he luahine niho kekē, a um, a ua hui nō me Kūʻaiāliʻi a lawe ʻia kona kino ʻuhane um, i mua hoʻi o Nuʻumealani, nā kaikamahine o Nuʻumealani. No niho kekē, kekē, um, I think it was kekē. Mm, yeah, like all bust up kind. Kekē. Okay, oh yeah, yeah, niho kekē. Um, hmm. Yeah. But yeah, ua hele nō hoʻi ʻo ia, ma mua hele kiʻi ʻia kona kino ʻuhane, ua hoʻi me ia ala i Pihanakalani ma luna o ka ʻēheu o nā manu. Hele aku nō lāua i laila, ʻo Luʻukia a me Mailelauliʻi. Um, and ua noho nō ma ka hale uh, o, o Pihakana, o Pihakalani, Pihanakalani, a ma ua ho, you know, ua hui nō ʻo mea, ʻo Luʻukia me um, Kūʻaiāliʻi, a ua haʻalele nō ʻo Mailelauliʻi, a hele ʻo ia i ka kanahele a ʻuʻu maile ʻo ia a i mea e lawe mai a hoʻi mai nō i kahi a mau lei maile iā ia mea iā Kūʻaiāliʻi, akā ma kona hoʻi ʻana mai a ua nalowale, ua pau. A ʻo ia ke kumu o ka nīnau ʻana, a i hea nō hoʻi ke kāne a kāua? Haʻalele iho nei nō paha ʻo ia, a hoʻomanaʻo nō ʻo ʻo Luʻukia a kāna ʻōlelo ʻana e hoʻi ana nō ʻo ia i kona wahi. A no kēia manawa, no kēia ʻano hana, kēia manaʻo, ua ʻano hopohopo, ua hauʻoli ʻole, ulukū, nah, ʻaʻole nō ulukū. Um, but ua hoʻi nō lāua, ʻo Luʻukia lāua ʻo Mailelauliʻi a hoʻi i ka hale a kamaʻilio nō me kona makuakāne. Ah, but kekahi ma mua hoʻi o ka wēwē ʻana pili ana kēlā, mamake wau wēwē i kēia. Hoihoi nō kēia ʻano mau ʻōlelo ʻana, ʻeā? Um, ʻaʻole nō maopopo leʻa maopopo leʻa iaʻu kēia ʻōlelo ʻanoʻano. Ka maʻamau o kēia mau lā he seed, but uh, ʻanoʻano, we read up of ʻano, um, it's just like this feeling of awe, huh? Awe, reverence, peace, sacredness. Ke, kēia ʻano hoʻomanaʻo nō kēlā ʻoiai ma kēlā ʻano where was it? Where am I? Oh, ʻanoʻano. ʻAno, ʻanoʻano ka kanahele me mea lā ke kane wale nō ia. Kane wale nō ia manawa ke nānā aku like nā mea a pau kona nānā ʻana i kēia nō ke ʻano o kona kāne or hoʻomanaʻo paha ʻia kona kāne. ʻEā, ke nānā aku ʻo ia i ka lau o nā lāʻau me mea lā e haʻa mai ana i mua ona. Ke nānā aku iā loko o ka hale, e ano mai ana ke aloha o ka ipo. A i kēlā ʻano, kēlā ʻano feeling, reverence or whatever o ke, o ke kāne i ʻō a i ʻaneʻi kona nānā ʻana, kona nānā ʻana. A me he mea lā aia ke kāne ma laila. ʻAlawa aku ka uhi o ka ʻohu, a man, hoʻomanaʻo ʻo ia a i ka noe a ka mauna, nēnē ka, ka nahele, a nā pua lehua, aia ke kāne, nā mea a pau kona manaʻo ʻana, oh, aia ke kāne ma laila. So, ʻano hoihoi kēlā ʻano wēwē ʻana. ai e neʻe kona noʻonoʻo, nā mea a pau o kona ʻike ʻana. E, e ano ana ʻo ia. E ano ana. E ano ana? I don't know. But hoihoi, ʻaʻole nō maopopo leʻa ia ka hoʻohana ʻana i kēlā a kēia, ua lilo ia mea i mea nona e kūapūpule, kū a pupule ʻo ia. Going crazy, huh? Kūapūpule. Oh, it's typed wrong. Oh, but it, I think it's Kuapupule. Oh, I'm pretty sure it's just Kuapupule though. She's going crazy. E kūapupule ai. Oh. So then they ʻōlelo ʻo ia, e, e hoʻi nō hoʻi, e hoʻi nō kākou o kāua i, i kauhale. A walaʻau ʻo ia me kona makuakāne, e, e pono ʻo ia e ko, e huli i kona kāne ma kāna waʻa, ʻano, ʻano minamina, oh, kahi mea hoihoi e kuhi ai, ʻo ʻOlopana, ʻo ia ka inoa o ka makuakāne, ʻeā? He ʻano kamaʻāina ʻo ia, he meʻe, he inoa nui nō hoʻi kēlā no nā moʻolelo hoʻi. Um, e pono e hoʻouna ʻia ia mau ʻelele e kiʻi aku iā Kalalea a me Kapahi. So, ke, kēlā nō paha nā ʻelele a, a ʻOlopana. But mamake nō ʻo ia e hele, ʻeā? I think I stopped around here. But yeah, ʻo ia ka mea hoihoi, ka moʻolelo. Um, oh, kahi mea a ka inoa i hoʻomanaʻo ʻia mamake ʻo Wēwē. Uh, I don't know where it is. Huikau a ka lawaiʻa. Um, oh yeah, pili nō hoʻi kēia huikau like ʻana. Oh, I found that one pretty quick. Hoʻokahi ka huikau like ʻana a ka lawaiʻa i Wailua. So that was super interesting to find. I was like, what does that mean? Huikau ma ka makau a ka lawaiʻa. The fisherman's hook is tangled. So, i koʻu manaʻo, huikau like a ka lawaiʻa, ʻo ia nō ka pilipili ʻana, ka pili ʻana hoʻi o nā nā ʻohana, ʻeā, ʻoiai ua pili ʻehā o lāua, e, ʻehā kāne, ʻehā wahine, ua pili loa nō hoʻi. Uh, so, ʻoiai, ʻo ia ka huikau ʻana a ka lawaiʻa, like, like fishing lines, ʻeā, ʻoiai, they, they all, ʻo pili akula nō hoʻi. Uhi nā aliʻi ʻōpio me nā uʻi o Nuʻumealani a hoʻokahi ka huikau like ʻana a ka lawaiʻa. All the lines are tied together or mixed together. Yeah, hoihoi kēnā. He ʻōlelo noʻeau nō paha kēnā. Okay, ʻo ia wale ihola.